hmoov tsis txog thiab tsis tau yuav. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog niam laus Mas Kim, ib tug ntxhais Hmoob xyaum haiv neeg neeg. Hnub no ces kuv kuj yuav muaj ib tug niam hluas nyob rau Xias Khuam sab Nplog teb, nws txoj me kev tu siab coj los tham thiab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog. Es kuv niam laus Mas Kim vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv sib cog qab mloog thaum pib mus txog kiag rau thaum xaus thiab mog. Tus niam hluas no nws muaj lub npe hu hais tias Maiv Muas. Maiv Muas hais tias nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv ces yog ib tug ntxhais Hmoob nyob rau toj roob xyeem hav zoov hav tsuag, yog ib tug ntxhais Hmoob uas ruam ruam tsis txawj tsis ntse. Kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg ces yog ib tsev neeg uas txom txom nyem heev li os ib tsoom me phooj ywg. Peb lub tsev ces tseem yog lub tsev vov nqeeb thiab lub tsev xov nruab. Lub me qhov cub tseem yog lub me qhov cub av. Lub me txaj pw tseem yog lub me txaj nruab, es rau taws los pa taws pob, cua tshuab tuaj los hmoov av paug. Kuv niam kuv txiv peb tej chaw ua si ces tsuas yog hav zoov hav tsuag thiab daim liaj daim teb. Txawm peb lub neej txom txom nyem los peb kuj ua lub neej kaj kaj siab, es twb tsis nco txob tsis nco txhawj. Tiam sis txij li thaum kuv tiav hluas nkauj es tau paub ib tug nraug Hmoob nyob rau hauv nroog, ces kuv mam li paub hais tias lub neej nyob rau toj siab thiab lub neej nyob rau hauv nroog, nws sib txawv deb heev li os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Xyoo ntawd kuv kuj tau paub ib tug Hmoob, nws muaj lub npe hu hais tias Pheej. Pheej lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg uas tsiv saum roob mus nyob rau hauv nroog xwb. Tiam sis ib tsoom me phooj ywg, luag mus nyob rau txoj kev vam meej, luag mus txawj mus ntse lawm ces txawm luag yuav ua li cas los nws yeej yog tag nrho, yeej tsis muaj qhov twg uas yuav yuam kev. Pheej thiab kuv wb tau sib paub tau lub sij hawm uas Pheej thiab Pheej tsev neeg lawv tuaj ncig txog peb lub zos, tuaj xyuas lawv tej kwv tij neej tsa nyob rau pem roob. Thaum ntawd Pheej ib tug tij laug nws thiaj li coj Pheej tuaj nrog kuv tham thiab coj tuaj nrog kuv txuas lus. Kuj xav tsis txog hais tias ntshe Pheej thiab kuv wb yuav hais lus zoo es yuav tau ua nkauj nraug. Lub caij nyoog ntawd txawm kuv niam thiab kuv txiv peb txom txom nyem los nkawd nim yuav tau ib lub me xov tooj dab dab tuag, yuav tau ib lub me xov tooj pog pog laus rau kuv. Es txawm Pheej niam thiab Pheej txiv lawv rov qab mus tsev lawm los kuv thiaj li tau nrog Pheej tham nyob rau hauv lub me xov tooj. Pheej thiab kuv wb nim hais lus zoo, hais lus mos, es tsis ntev tom qab xwb ces koj nim nco kuv, kuv nim txawj nco koj. Ib lub hlis Pheej yuav tsum tuaj nrhiav kuv rau toj roob li ob zaug. Ces zaum no Pheej niam thiaj li paub lawm hais tias Pheej tuaj toj roob vim yog Pheej tuaj tham kuv. Pheej niam thiaj li kom lawv cov txheeb ze tuaj thov kuv tus npawb xov tooj. Thaum lub sij hawm uas Pheej niam tau kuv tus npawb xov tooj lawm ces Pheej niam thiaj li hu tuaj hais rau kuv hais tias, Maiv Muas, tsis yog hais tias kuv tsis pub koj tham kuv tus me tub Pheej, lossis hais tias tsis pub me tub Pheej tham koj. Tiam sis yog koj xav tham thiab xav yuav kuv tus me tub Pheej tiag tiag no, koj yuav tsum mus kawm ntawv kom tiav, kawm kom siab siab, kom muaj hauj lwm zoo ua, es neb lub neej lawm yav pem suab thiaj li yuav tsis txom nyem. Ho yog hais tias koj kawm ntawv tsis tiav, tsis muaj hauj lwm zoo ua, ces ntshe tej qee zaum kuv yuav tsis pub kuv tus me tub Pheej tuaj coj thiab tuaj yuav koj mog. Kuv ua niam txawm kuv yuav hais tsawg tsawg xwb los kuv vam hais tias koj yuav nkag siab ntau ntau no Maiv Muas. Thaum Pheej niam hais li ntawd tag ces kuv twb tsis pom qab hais tias kuv yuav teb li cas. Kuv thiaj li teb rau Pheej niam hais tias, Aw, li ntawd. Thaum kuv teb Pheej niam tag ces kuv niam thiaj li nug hais tias, yog leej twg hu tuaj thiab hu tuaj hais dab tsi? Ces kuv thiaj li muab Pheej niam cov lus tham thiab piav rau kuv niam mloog. Kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, peb nyob rau toj roob peb ua lub neej txom txom nyem, Pheej lawv yog neeg muaj nyiaj, lawv nyob rau hauv nroog, ces yeej tsis txawv uas Pheej niam thiab Pheej txiv lawv yuav tsis pom zoo, es kom kuv ua ib siab thiab tsis txhob tham, tsis txhob khuav lawv tus tub cia. Thaum kuv niam hais li ntawd tag, cas nim zoo li kuv lub siab nim dhia ceev ceev, zoo li kuv lub me kua muag cia li yuav ntws. Nyob rau hmo ntawd Pheej thiaj li hu tuaj rau kuv. Ua cas kuv hnov kiag Pheej lub suab xwb es kuv lub me kua muag cia li poob nthawv nthav, twb teb tsis tau ib los thiab nug tsis tau hais tias Pheej nyob zoo li cas. Pheej hnov kuv quaj quaj ces Pheej thiaj li nug kuv hais tias yog kuv ua li cas, puas yog hais tias kuv muaj mob, puas yog hais tias kuv tsis xis neej. Kuv thiaj li teb rau Pheej hais tias tsis yog Pheej, twb yog koj tsis hu rau kuv ntev ntev es kuv nco nco koj xwb os. Tiam sis kuv nim xav ntsoov rau nruab siab hais tias Pheej nim Pheej, koj tsis paub os, koj niam koj txiv lawv twb tsis pom zoo rau koj tham kuv os Pheej nim Pheej aw. Pheej thiaj li rov qab teb rau kuv hais tias txawm kuv tsis hu rau koj los nyob rau hauv kuv nruab siab nws yeej tseem nco thiab tsuas muaj koj ib leeg xwb os Maiv Muas. Kuv hnov Pheej lo lus hais tias nco no ces nim ua rau kuv lub me kua muag poob heev tshaj puas tab lawm thiab os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Kuv rov qab nug Pheej hais tias Pheej a, kuv niam kuv txiv peb ua lub neej txom txom nyem, peb nyob rau toj siab, ho nej nyob rau hauv nroog, nej ua lub neej muaj, nej nyob nrog txoj kev vam meej, es koj thiab kuv wb puas yuav sib phim os Pheej? Koj nim kawm ntawv siab siab, koj nim txawj nim ntse, ho nyob li ntawm kuv no ces nim kawm ntawv qis qis, es wb puas yuav sib phim os? Pheej thiaj li teb rau kuv hais tias txoj kev txawj kev ntse yog nyob ntev mus lawm ces yeej yuav kawm thiab yeej yuav paub, yeej yuav txawj. Tiam sis txog me kev nquag, kev ua noj ua haus, ces nws tsuas muaj tsawg tsawg leej xwb uas thiaj li yuav ua tau. Es kuv ntseeg tau hais tias kuv niam los kuj yeej nyiam ib tug nyab nquag, heev kam nyiam ib tug nyab ntse. Kuv thiaj li rov qab nug Pheej hais tias Pheej a, es yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd nyiam tus nyab txawj nyab ntse, tsis nyiam tus nyab txom txom nyem, tus nyab ruam ruam zoo li kuv ne, koj yuav hais li cas? Pheej thiaj li teb rov qab rau kuv hais tias yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyiam tus nyab txawj nyab ntse, ces tseg nkawd mus yuav rau nkawd. Ho kuv li, kuv nyiam tus nyab nquag, tus nyab txawj ua noj ua haus, ces kuv yuav yuav rau kuv. Thaum kuv hnov Pheej teb li ntawd ces nim ua rau kuv no zoo zoo lub siab, ua rau kuv lub me kua muag nim rov qab tu. Wb sib tham tau ib ntus ces Pheej niam rov qab hu rau kuv. Zaum no Pheej niam nim tsis yog hu tuaj hais zoo li yav tag los, tiam sis Pheej niam nim hu tuaj txwv tuaj txiav wb txoj me kev hlub. Zaum no Pheej niam tsis pub kuv thiab Pheej wb sib tham ntxiv mus lawm os ib tsoom me phooj ywg Hmoob. Pheej niam hais rau kuv hais tias, Maiv Muas, koj niam thiab koj txiv nej txom txom nyem, koj yog ib tug ntxhais toj siab, tsis kawm ntawv tsis txawj tsis ntse, ces ntshe koj yuav tsis phim kuv tus me tub. Es txij hnub no lawm tod, koj tsis txhob hu, thiab koj tsis txhob nrog nws tham lawm os. Vim hais tias txawm neb yuav sib hlub thiab txawm neb yuav sib nco npaum li cas los, kuv tus ua niam nyob ntawm no, kuv yuav tsis muaj hnub tso neb los sib sau, thiab tso neb los nyob ua ib ke os mog. Thaum Pheej niam hais li ntawd ces kuv lub me kua muag nim poob tawv to, nim poob zoo li tus me dej uas ntws tsis paub tu. Zaum no Pheej niam tsis yog txwv txiav kuv ib leeg lawm xwb, tiam sis Pheej niam nim txwv txiav Pheej lawm thiab, tsis pub tuaj ntsib tsis pub tuaj nrhiav. Pheej wb nim chim chim lub siab tu tu lub plawv, los twb tsis pom qab yuav muab tham thiab twb tsis pom qab yuav muab piav qhia rau leej twg. Tau ob hnub tom qab, Pheej niam tsis pub hu thiab tsis pub tuaj nrhiav kuv, ces thiaj li ua rau Pheej chim chim lub siab. Pheej thiaj li mus haus cawv, thiab mus ua tshuab sib tsoo, mus ua tsheb sib nraus, es nws ua rau Pheej ob txhais me ko taw lov tag lawm os ib tsoom me phooj ywg Hmoob aw. Txij li thaum Pheej ko taw lov tag ces kuv tsis paub hais tias xyov Pheej ua lub neej nyob zoo li cas, xyov Pheej noj puas qab thiab nyob puas zoo. Es yog hais tias Pheej muaj txoj hmoo tau hnov Pheej thiab kuv wb zaj dab neeg no, ces kuv xav hais rau Pheej hais tias, koj ob txhais me ko taw puas tau zoo, puas tseem mob, es koj puas tseem nco tus neeg zoo li kuv no, koj puas tseem tos, thiab koj puas tseem hlub lawm os Pheej aw. Tiam no kuv niam thiab kuv txiv peb nim tsis txawj yug, es peb nim yug los txom txom nyem, kuv thiaj li tsis phim koj. Ces cia tos nyob rau fab lwm tiam, es seb koj thiab kuv wb no puas yuav muaj txoj hmoo tau los sib ntsib thiab tau los nyob ua ke os mog. Thaum kawg no hais qhia rau koj paub hais tias kuv hlub thiab nco koj heev li os Pheej aw. Ib tsoom me phooj ywg Hmoob, txoj me kev tu siab lossis hais tias txoj me kev hlub no, kuj yog Maiv Muas uas nyob rau sab Nplog teb ua tus xa tuaj. Es kuv kuj thov nej txhua leej txhua tus ho sib pab share seb Pheej puas tau hnov, thiab Pheej puas yuav paub txog hais tias Maiv Muas nco Pheej npaum li cas. Thiab tsis tas li ntawd kuj thov ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej nim nrog kuv sib cog qab mloog thaum pib los txog kiag rau thaum xaus no thiab. Yog nej leej twg uas ho nyiam mloog thiab xav mloog kom ntau tshaj qhov no, los nej kuj mus mloog tau nyob rau tom kuv tus YouTube uas muaj lub npe hu hais tias Ma Kim Ma Kim. Es kuv niam laus Ma Kim thov nej txhua leej txhua tus ho pab mus kom like thiab kom subscribe ua kev txhawb siab rau kuv, kom kuv ho muaj siab hais rau nej mloog los yav tom ntej thiab os mog. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj os. Sawv daws nyob zoo.